Jalané uli driki ke Gunung Kawi ja min, Pak? Driki Pak ngaleran sekitar 50 meter uling driki, Pak nepukin pertigaan Kaja Kauh. Masuk Pak ke Selat Kaja Kauh, ampun ngénten kelod, kelod di Kaja Kauh nika, terus di perbatasan Kaja Kauh nika Pak ke kanan, péngkol ke kanan menuju Campuan. Ampun rauh ring Campuan, Pak menék ring Campuan sekitar 1 kilo, Pak manggihin Peken Tampak Siring. Ring Peken Tampak Siring ke kanan, ngaler drika, lurus Pak kaler sekitar tengah kilo, énten tengah kilo. Tengah kilo, wau Pak ke kanan, wénten pelang Gunung Kawi. Begitu, kangin Pak sekitar 100 meter, 100 meter Pak kangin, wénten pun akéh arsop-arsop, wénten petunjuk tuun. Tuun Pak drika di margi nika tuun, tuun. Yén ampun doh betén, wénten yén kelod Pak, wénten menuju Pura Bukit Gundul. Tapi yén ke menuju Gunung Kawi Pak turun terus, turun, wénten jembatan, wénten jembatan, munggah kidik, ampun manggihin Pak. Sebelum jembatan taler wénten di sebelah kiri nika wénten taler candi-candi Gunung Kawi nika. Di dangin jembatan akéh nika wénten candi-candi Gunung Kawi, taler gua-gua Gunung Kawi nika. Nika Pak, rauh nika Pak. Oh, nggih. Ampun, nggih. Nggih, suksma, Pak. Nggih.